Jarodi, RW Nilam, RT Sarmili. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang Abang Sudin ada gantinya. Kalau perwecing layang-layang aduh Jarodi. Layang-layang Bang Marta terbang melayang. Kedingin apa sih? Kalau RW Nilam jatuh di kongsi PRT Mamat. Woi, cepetan. Jatuh di kongsi RT Sarmili di gambar wayang Bang Sudin. RW Cing. Kalau RW Cing siapa bilang aduh Bang Sudin. Bang Marta. Siapa bilang Jarodi tidak disayang. Kalau RW Cing siang dan malam Abang Marta. Siang dan malam Abang Sudin terbayang-bayang. Jarodi RW Nilam. Siapa bilang aduh RW Nilam. Siapa bilang RW Cing tidak disayang. Bang Marta. Kalau RT Sarmili siang dan malam siang dan malam aduh sayang terbayang-bayang. Hadirin dan pemirsa, selamat malam, selamat berjumpa bersama kami, Grup Seni Lenong Pusaka Asli Pekayon, yang pada malam hari ini dipimpin langsung bersama Bapak Pauji, anak kandung dari almarhum Bapak Haji Jaya, dengan alamat Kampung Pekayon RT 004 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini, kami dengan bangga akan mempersembahkan satu judul cerita dengan judul Ratapan Anak Tiri. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Koser, musik Bang Inyan, teknik dan montase Bang Ali dan kawan-kawan. Cerita ini tentunya sungguh sangat menegangkan, penuh dengan kesedihan, seru, seram dan lucu dikemas jadi satu dalam cerita ini. Apabila ada kesamaan nama atau tempat kejadian yang sama dengan cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Hadirin yang berbahagia, marilah kita saksikan bersama-sama Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Pang dipegang susah, laksana bulan grapa di atas langit. Ai sakit kaki kena duri, sakit kaki kena duri, duri ada si alang-alang. Sakit hati Pak RW Ciing, saya punya diri. Sakit amat saya punya diri. Dirilah saya kenapa difitnah orang. Kepiting menyapit terang, metikok muda-muda, pasang kuping biar terang, misi bewok jago muda. Bewok yang tersebut di hutan Majalengka tumpah darahnya. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya rampok, bunuh, kenyang bunuh, menhabis mulu duitnya. Oh ini hari, satu pikiran dua ingatan. Waduh, dulu dekat dulu nih, aduh, penggemar kita yang punya channel PKLB, waduh. 500 perak. Waduh, gua kantongin lah. Bener gak banyak nih. Terima kasih Pak Haji Ali Bewok yang punya channel PKLB. Satu ingatan, dua pikiran. Lompangi kawan antar kawan. Kedor bumi lempar kepala bagaimana? Sayangi saya. Badi cerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi maya. Sayang di sayang, padi cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang. Diturut sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Saya tarik putus talinya. Saya tarik putus talinya. Saya cari yang baik hatinya. Oh, sudah rasa cukup. Panggil kawan. Bijai. Lu kalau ngelompat lu, ah, bibir lu soek. Remjadah. Gua kayak udah kebo. Dasar toke lu. Hah? Diribut lagi. Tadi udah ngopi belum? Dia belum ngeliat. Jai, ribut lagi. Gua udah nggak mengapaan kayak kodok. Hei, sampah lu sampah. Kok makan kayak makan pel bengong? Sampah lu sampah. Hei, sampah lu. Hah? Sampah. Gua bilang kayak orang-orang. Mangus, mangus. Mangus. Eh, siapa lu? Hah? Ya siapa? Ya. Ya. Jipan tolol. Gua nyebut siapa tolol dasarnya makan belum bodek lu. Siapa lu? Lu. Hah? Siapa? Ya. Ya. Jipan. Bukan PA. Ya siapa? Oh, si Hinyai. Bawa gambar apa lu, Hinyai? Oh, lu si Pijai. Ya. Loh. Lo rupanya. Sama siapa lu? Lah. Udah sama siapa? Hati orang nggak tahu kaki. Benar juga berdua sama kaki. Guys, memang udah tahu, tapi maksud dan tujuan gue belum tahu. Tentangin terhadap lu. Ya. Ini malam Senin. Minggu. Malam Senin. Jangan potong malam Senin. Masih ada Minggu malam Senin. Belum ngerokok. Lu belum ngopi. Masalah rokok, masalah ngopi. Tenang, gua ada. Lu pengen rokok apa lu? Hah? Aduh, nyebutnya orang mah Jisamsu. Belum jadah. Ya. Jangan Palula. Lu masih anak kecil sih Palula. Pak Lurah. Hei. Aduh. Masih kabet kalau ngomong dia. Nah. Lu masalah rokok. Belum ngerokok. Kopi, tenang. Gua ada. Ini mahal temen gua nih. Mau berapa batang? Kopi mau berapa gelas lu? Dua. Lu belum ngerokok. Kopi gelas. Tenang. Gua ada. Ada. Kok kopi nggak ada, tenang gua ada. Lu ada, kalau deh. Hei, lu jangan pengen dihormati malam ini. Aku dihormatin. Dari kalau aku belum rokok, hormatin. Lu belum makan. Kopi belum. Lu belum makan. Makannya mau apa? Makannya mau apa? Makanya gua makan sama nenek gua. Telur apa? Ini lepas sama telur. Telur bebek. Aduh. Orang-orang telur bebek, jangan telur memek. Ram dada. Malu ibu-ibu nonton. Gua beli sama nenek 5.000 gua. Hah? Beli sama nenek 5.000. Lu makan sayur doyan? Hah? Makan sayur doyan? Oh, sayur. Tenang, masalah sayur gua cariin sayur. Hah? Sayur bolang. Sayur bolang mau. Bolang. Nah. Hei, lu jangan pengen dihormati. Kita kerja bertiga sama pimpinan. Apa salahnya lambat tahun kita tengok kita punya pimpinan. Lambat, meratap. Ayo, ayo. Ayo. Jalan, ayo. Jelau. Terang bulan sorotnya biru. Sarang tawon parwecing di samping rumah. Baik sajalah pelan-pelan. Wanita punya senjata tajam. Takut-takut ada bersekap. Terang bulan sorotnya biru. Ya kalau hati-hati kita mau senjata tajam. Waspada kita punya pendalam. Satu bulan perweciing saya menunggu. Dan saya sampai kita punya pimpinan. Ratap kita berjalan. Pelan-pelan. Satu bulan saya menunggu. Satu tahun kenapa terlalu lama? Bintang timur, aduh sayang. Awas, jalan pelan-pelan. Bintang timur perweciing bulan lapangan. Kalau Bang Sudin lumut lah lumut, lumut lah lumut. Rodi di Mangga Dua, Bang Marta. Kalau RT Sarmili saya tidur, aduh sayang. Saya tidur bantalnya tangan. Kalau Bang Sudin satu selimut, satu selimut, RW cing bantal berdua. Rame bener malam ini. In, kenal lu sama gua? Jago gua malam ini. Cuma sayang malam ini gua kagak bawa bini, setan. Bini gua sekarang mah pinter. Udah kuliah. Seminggu 2 kali kuliahnya. Seminggu 2 kali bini gua. Asal gua tanya kemana, Nong? Rapat sekolah. Sekolah apa, Nong? Aku berjanji membayar tepat. waktu setan. Ah, biasa bini gua Rebo sama Sabtu. Banyak Minggu, Sabtu sama Minggu. Habis bayaran gua setan. Rem dada. Kenal lu bini gua? Wow, begitu juga boleh berebut. Oh bukan. Bukan sama anak monyet. Neng yang nerap rumah gua siapa nih? Ntar gua depakin nih. Lu juara rumahnya gua setan. Ya! Bendot yang tersebut Majalengka Tulen tempat tinggalnya. Pipin anak buah 222. Yang 220 mati tinggal 2. Mana yang satu ngomong yang gak karu-karuan menjada. Ngomongnya kagak jelas. Ketemu gua bang, taunya duit-duit aja setan. Yang satu turunan senang, tukang becak. Baik, satu ingatan dua pikiran. Sebelum tunggu pandai kawan, gerakin badan kir pendapat lagu-lagu. Siri di gunung jatuh di tanah. Ali gumali di guna. Sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Ya hati bingung Bang Rojali kena diguna. Hati bingung kena diguna. Kalau diguna orang yang mana? Ya jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Yang matanya jeli, apa maunya? Cukup ini hari ingatan si Denok kagak kurang sama. Tunggu di rumah tangganya siapa yang sampai. Woi, lu jalan. Lu jalan kayak jangkar kereta. Ada logak kalau kasih tahu. Ente. Ini mana rumahnya? Kakinya kayak kebo. Hah? Kagak sakit kepala aku. Kenapa lu? Wah itu mah asbes jatuh. Bertak. Ngempos bu jengkol, rem dadah. Mulutnya, nyanuin, jangan makan jengkol tua, monyet. Gua jatuh ini. Tenang. Ya benar. Jangan di situ. Hai. Bu. Di situ. Sono, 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 sono. Sono, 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 sono. Jangan di situ, ada tuang tambang. Di situ, teh, di situ. Bapak-bapak, ibu-ibu, nonton monyet. Betis kayak monyet. Tenang, mundur. Kalau gua jatuh bangunin ya. Saya tenteng, ada budi buat membalas. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya. Yang matanya jeli apa maunya? Bacok. Aku sakit ya palaku. Bagus, bagus. Pala gua digetok. Bagus, bagus. Mana orang itu? Hah? Kagak sakit. Kagak sakit. Kagak sakit. Emang gua pemain bola hebat. Ini gua pada sakit, oke? Hebat siapa? Asal ngomong hebat sekali lagi gua bacok. Ini kan gua udah kalah. Ada pimpinan. Lu. Si Padi Maya. Saya cerita nadanya sedang diturut senang saya. Bacare muda apa rasanya? Jangan lari, jangan. Aduh, hidungnya dibekep jadi meloak ya. Bagus, bagus, cakep. Ayah, ah, iya ya. Kenapa lo, Jai? Lo kenapa? Aduh, nggak sakit. Aduh, kagak ngentek. Aduh, nggak benjut. Aduh, kagak benjut. Aduh. Kenapa lo? Oi, itu kagak benjut. Emang lu nggak ngedenger suara gua? Pak Lurah jauh. Hei, Pak RW. Gua kayak ayam jago. Udah. Lu kan dibayar pakai duit. Nih, apa saya lapor sama pimpinan? Apa pimpinan? Hah? Ini lu. Nah, gua deh. Waduh. Gua. Malam ini dua yang nyuting. Hah? Yang nyuting dua. Dua apa? Yang satu Bang Ali Bewok. Ali Bewok. PKLB. Dede. Yang kedua dari Bang Debo DSS. Dede. PKLB tolol Ali Bewok. Ali Bewok. Dede. Hey, jangan lupa dilipe dong. Lupa dilipe dong. Ali Bewok dong. Dede dong. Disubrek, disubrek. Itu yang pakai jempol. Ah? Diapain? Kagak basah ya. Tak tong, jangan duta tak tong, ada ngadu. Alah, rambut orang diiris. Kalau masih pengen jajan uduk, sini lo. Sial doangan. Yai, udah, lapor. Hei, saya mau lapor. Apaan? Saya lapor. Lapar. Belum ada nasi goreng, setan. Oh, yang belum hijau, ini belum. Lu ngomong apa lu? Ya. Oh, kawan gua. Iya, Bang. Sama siapa lu? Sama si Bijay. Bijay, ya. Mana dia panggil? Bijay, kenapa sih kamu ya? Kamu keselio ya? Kalau keselio ada obatnya. Remason. Hai, hai. Menek. Menek. Hei, aja mengkonon sira. Aja melaku. Sira tak kandhani nyong aja ngeyel. Uwe uwe. Uwe uwe. Malam ini lecek lu. Ibat ayam mah digerinduk. Kalau lu puyeng minum bodrek. Bang. Iya. Saya bang. Sama si Pijay. Bewok antara Pijay. Iya bang. Sampainya lu orang berdua ke rumah tangga gua. Bukan lagi makanan yang enak. Rokok yang putih. Kenapa pukulan yang lu sampaikan setan? Maka saya datang ke rumah abang. Apa kosong, apa ada isinya? Berarti ada isi juga. Berarti abang ada kepunya juga. Urusan masalah kosong antara isi jangan lu tanya. Malam ini bang. Saya tungtung bertukar pikiran sama abang. Oh jadi ibarat kata perahu patagalanya. Nah? Ibarat tanggal 30-nya. Iya bang. Ngerokok pengen putih. Betul. Makan juga pengen yang enak. Nah cakep bang. Maka saya datang ke rumah abang bang. Rokok kagak punya. Betul. Duit kagak punya. Iya. Coba bentangin terhadap abang. Bewok antara Pijay. Ya. Mengingat kita di bentengan kota Majalengka. Ya. Ini udah hampir 3 bulan kita nggak pernah keluar. Betul bang. Sebab stok kita juga di rumah udah habis. Udah habis bang. Nah ini begini. Ya. Ini hari lu orang bertiga sama gua. Berangkat simpak 4 perapatan. Mana ada orang kaya, ambil uangnya, orangnya kita bunuh mati. Kalau ada janda, buat gua, buat dia. Cari lu nggak usah tunggu lama di rumah tangga gua. Ayo, berangkat cari uang simpang perapatan. Ayo. Waduh, di syuting sama dua channel ini. Channel siapa nih tukang suling? Tahu, tempe. Ya, aku nanya bye-bye. Iya, Rojali asli anak celincing. Pakai bajunya nggak pernah dikancing. Ini hari Rojali merasa pusing, mikirin bini nggak bisa kencing. Wah, sial dangkalan. Waduh, mau setoran yayasan kagak bisa kencing, mau bilang. Mendadak. Rojali bekerja sebagai jiwa keamanan di rumah Sedagar Sulaiman. Orangnya duda, dijodohin sama tukang lepet kagak mau. Mendadak. Baik ini hari, sebelum Rojali tengok pekerjaannya, kir badan uji pendapat bagaimana mestinya. Pagi-pagi mana setoran yayasan terjadi. Baik ini hari cukup tidak kurang suatu apa. Tengok pekerjaan gimana kabar. Ya. Ya, saya yang dinamakan Juragan Sulaiman paling terkaya di daerah Jakarta Barat. Juragan Sulaiman terkaya mempunyai beberapa toko emas berlian dan intan permata. Juragan Sulaiman mempunyai centeng, mempunyai Seorang anak yang cantik jelita. Gan, Apa ya? Marah-marah sama siapa, Gan? Hah? Marah-marahnya sama siapa? Masih apa ke masih apa? Yeah. Lu mana sewot amat. Bukan sewot-sewot lagi. Nih Juragan Sulaiman hidup seorang duda. Hah? Lu apa jadi ngeliatin gua? Ih, gua pecat lu. Juragan Sulaiman, seorang duda mempunyai satu orang anak yang begitu cantik tinggal di daerah Jakarta. Mempunyai toko-toko berlian. Anak mah. Buset. Nyolong dari mana gua? Nih Juragan Sulaiman sedih. Ditinggal bini. Udah 3 tahun jadi duda. Neng, Otma. Sini Neng. Ada apa? Ini cakep jasa anak gua ini Weni. Aduh. Ini rumahnya. Ah, ini anak gua nih. Makanya pupuk Korea. Gini Neng ya. Neng. Toko ayah yang paling banyak di daerah Jakarta. Toko emas, berlian, intan paling banyak. Banyak. Hah? Ayah kawin lagi mikir-mikir dulu. Asal mau kawin dikawin pacarin sama si Jenny. Asal mau kawin pacarin sama si Jenny. Pengen punya adek, ntar gampang bikinnya. 2 tahun lagi. Neng, sekarang nih ngomong-ngomong ini centeng kita belum datang ini. Udah berapa lama ini? Centeng kecil-kecil juga nih. Kenapa, Teng? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kemana aja, Teng? Hah? Anak orang kaya goblok, sial. Nih, ini ngomong-ngomong centeng lama amat liburnya. Oh saya kan? Iya. Waduh, sebelumnya saya minta maaf ya kan? Kenapa tuh? Emang saya izinnya berapa hari kan? Bilangnya 1 minggu. Iya. Ini udah 2 minggu, mau Agustus baru masuk kerja lagi, kemana aja, Jer? Suruh RT, Bang. Kan, suruh bikin mini buat panjat pinang. Wah, gimana? Lihat. Lagi. Ah, tuh. Neng. Ya. Nih, anak saya udah gede nih. Iya kan, udah, udah gede aja nih kan. Iya. Yang dulu kecil. Yang dulu kecil. Iya. Iya. Yang mainnya di selangkangan saya mulu ini dia nih kan nih. Nih. Dia nyuruhin saya kawin. Nyuruh ya. Kapan katanya ayah kawin lagi? Ntar gampang. Udah. Kemarin saya jodohin sama tukang lepet nggak mau. Hah? Sama tukang lepet. Diiketin sama tukang lepet mantar. Kan. Ya. Sama aja telur asin tukang lepet ya dia juga. Juragan. Ya, kenapa Bang? Itu anak juragan satu-satunya. Satu-satunya paling bontot ini. Ini boleh perebut ini, naiknya juga. Waktu kecil mah pernah saya gendong-gendong. Iya, waktu kecil digendong-gendong ya. Saya saya pandiin. Terus? Barang dia gede. Barang dia gede. Kenapa? Apa barang dia gede lu? Kenapa? Iya, dari kecil mah kan saya pandiin. Dipandiin. Saya suapin. Barang dia gede. Kenapa tuh? Barang dia gede, barang lu juga gede. Enggak ada. Sial. Ini barang yang mana ini? Tetangga sialan begitu. Barang dia gede, barang dia gede. Neng, barang apaan kali? Ini ngomong-ngomong centeng udah sampai ya. Ini sebelum kita berangkat, bagaimana kalau kita ngopi dulu, Neng? Nah, ngopi. Itu kan, benar. Kopi cap udah tubruk. Neng. Ya udah, kagak ada. Lah orang kaya susah amat kopi yang gablek. Ya, centeng udah sampai. Ya. Ambil istirahat, kita ngopi sebelum kita berangkat ke jembatan 2, ke toko buka toko kita. Iya, kita buka toko. Bukan, ke Brokol mah susah. Neng, kita ngopi dulu, Neng, ya, buat centeng. Ya, Neng. Biar sehat badan, biar kuat kita jalan. Neng. Neng. Ambil, Neng, di sana, Neng. Kopinya di dalam. Ambil, Neng. Neng, kita ngopi dulu, Neng. Udah ada dia kan, tenang. Aduh. Iya. Kopinya yang sedap, kopinya yang dari Mau, banyak. Dari Mau, kopi dari apa? Mau. Dari Mau. Ada. Iya, kopi apa? Ada. Cap kepiting. Cap kepiting. Neng. Ambil kopinya dulu di dalam. Iya, ambil dulu. Anak orang kaya kebelinger amat ini. Kebanyakan duit makan duit korupsi nih. Pelangap longo anak orang kaya. Di. Punya anak gede-gede bego. Iya. Kalau laki tahu. Makanya kan, kalau punya anak jangan dimpanin beras sembako. Jadi Ji, begini. namanya orang kaya mah banyak duit, jadi banyak gaya, bener nggak ya? Iya. Ih. Banyak orang kaya no di sono nggak keblinger. Iya tah. Anak mah jangan suka dilepas-lepas kan. Emang kenapa kalau dilepas? Bahaya. Emang? Tetangga nyewotin ngomong putas. Mau ngopi ya? Tuh. Ya, Neng. Eh ngopi dulu dah. Ayo Nah, bang. bilang ke tukang kopinya, bilang ke tukang kopinya Iya, tuh. Bang Kopi berangkat. Ya, spesial buat Saiful Hajat. Getar manis, lihat dari ke kota Surabaya. Tidak berapa lama saya duduk dengan manis. Datang kawan saja, si centeng itu namanya. Mari, mari, mari kita duduk, kita manis. Sambil duduk, ayo dijogetin. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ayo RT, Bapak Lurah, semuanya. Ya masih bareng Pusaka, tepi laut. Ya spesial dia buat Pak Lurah. Ya, buat Saiful Hajat. Hey. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Tidak berapa lama saya duduk dengan tenang. Tetangga teman saya, si Miss Ica namanya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Ya masih Perak. bareng Pusaka. Pesan satu Buat Saiful taksi. Hajatnya. Bersoraklah, bersoraklah. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut Miss Ica. Bawa gitar keroncong biul, jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Centeng kita ngopi udah ya. Iya, kan. Nih langganan toko emas kita ya, Bos Udin sama RW Cing udah nungguin di jembatan 2. Oh jadi juragan mau ke toko lagi? Boh langganan kita banyak. Iya. Kita berangkat lagi. Neng, kita nunggu di toko udah sono banyak, Neng. Iya di toko ya. Karena RW Cing dia mau belanja emas berlian buat hiburan Agustusan dia. Iya kan? Ayo kita berangkat, duitnya ambil Ayo, sekalian. duitnya, Ayo. Neng. Iya. Ini yang dikatakan tugas seorang keamanan. Baik ini, saya kawal saya punya macam. Aduh sayang. Halo. Layang, layang terbang melayang. Layang, layang terbang melayang PTC. Putus talinya tiga barwayang. Barwecing. Dalam Ci. Kala putus talinya. Baru Ci. Putus talinya. Aduh sayang, tiga baru ayah. Baru Ci. Kalau siapa bilang, aduh sayang. Ini cewek mau berantem. Siapa bilang Perweci tidak disayang. Baru Nilam. Jalan siang dan malam. Siang dan malam Perweci. Aduh sayang, terbayang-bayang. Baru Nilam. Baru Ci. Kalau bintang timur, aduh sayang, bintanglah timur. Perwe Nilam. Tidak disayang. Perwe Nilam. Fajar Rodi. Kalau siang dan malam, Baru Ci. siang dan malam. Pasti di bawah Perweci terbayang-bayang. Baru Samili. Kalau sebuyung, aduh sayang, air sebuyung, Perweci bayiram kembang. Jangankan baru 3 orang, 10 orang. Nih, Rojali, Bang. Kalau kembang disiram, kembang disiram, aduh sayang, separuh mati. Mana itu dia? Aduh, kata gua keblinger tuh anak. Punya anak, lah ya perlu lu nggak boleh ngeliatin laki itu. Keblinger anak juragan mas, selonong, selonong nih anak bandel nih anak nih. Neng, ayah gua khawatir, Neng. Ini apa di jalan ini banyak berandal-berandal. Neng jangan sembarangan. Ntar kalau dibawa kabur lagi gimana? Gak bakalan. Orang tua khawatir, Bakalan, bakalan kebanyakan makan bodrek begini nih orang. Sewot saya, ah. Ya kan? Iya ya kan? Ya. Sekarang begini kan. Agan kan mau buka toko. Gimana kalau saya ngopi dulu? Iya, kalau ada apa-apa injak bumi 3 kali. Kalau ada apa-apa injak bumi 3 kali. Insya Allah. Kagak, kader kaki. Udah ya, ya kan ya? Saya ngopi dulu. Nggak ada ini kan? Wah, kata kagak ada pakai yang ada. Ya udah kan? Neng, kita ke jembatan 2 sebentar lagi toko emas kita udah hampir siang mau kita buka. Kita jalan gang sebelah aja, gang Merpati kita lawan. Enak ya? Ayo. Hai Wahyu, aku cinta padamu sayang. Hai, hai, hai. kamu. Aja mengkonon. Ngomong apa sih, Ra? Apa? Eh, saudara. Ketemu simpang empat perapatan hendak mau kemana? Oh, mau jalan-jalan. Berarti bawa duit. Wah, kebenaran. Apa? Jadi karyawan. Gaji seminggu 2 hari habis. Muka. Anak-anak. Tanya bila mana ada uangnya, ambil orangnya lu siksa. Hah? Mau kemana kamu? Saya mau jalan-jalan, mau buka toko. Oh, mau duit? Duit. Bawa. Bawa. Es. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Bagaimana ku tidak lidi? Lidi patah di dalam dulang. Bagaimana ku tidak sedih? Sedih sekali ditinggal pulang. Bagaimana putih dalidi? Bagaimana putih dalidi? Lidi patah di dalam dulang. Bagaimana du RW Cik? Bagaimana Jarodi putih dalidi? Jarodi. Kalau Bang Marta lidinya patah. Lidinya patah RW Nilam. RT Mama di dalam dulang. Bagaimana du RW Cik? Bagaimana Jarodi ku tidak sedih? Jaro. Kalau Bang Marta sedih sekali RW Cik. Aduh kebangun. Sedih sekali Jarodi Abang Marta. Aduh sayang ditinggal pulang. Belum juga gua perkosa ini anak. Kenapa kan? Kenapa? 2,5. Hei, hei. Lah. Hei, setan. Baru gua mau perkosa kagak ngaso-ngaso ini anak. Neng, emang diapain? Buset. Mana yang mau perkosa? Buset. Ketahuan kawat diseruduk bibirnya nyangkut. Serem jada. Kalau ditanya, kalau mau duit mah panjer kurang goceng, kurang goceng. Ongkos kurang goceng. Tolol. Iya, tolol. Saudara! Kan, udah kan, akan masuk aja dah. Mundur gua bilang. Indomie. Gua kalau ngadepin orang pengen gua telan dari kaki. Saudara sebagai apa berani menghalangi gua punya perbuatan lu setan? Ai. Iya. Kagak bisa diem, sial. Waduh, ini anak baru nongtot lahir mendadak. Wah, kebakar kumis orang sebelah. Udah ngomong susah, mulut orang dibakar. Sial. Itu korek kayak tabunan pabrik aja. Ini anak kalau satu kali lagi kesudut lagi udah hancur. Hancur udah. Saudara sebagai apa berani menghalangi gua punya perbuatan? Saudara. Jadi Anda bertanya. Waduh, ini anak bener-bener. Gua kalau ompol dia, gua mau gue isep aja. Ngot, ngot. Itu perempuan apa lelaki sih? Kucing apa yang ambiaran-ambiaran begitu? Sebagai apa? Gua yang dikatakan sebagai jiwa seorang keamanan, lo tahu? Oh, seorang keamanan. Benar. Punya tanggung jawab. Udah jelas. Jangan lagi setetes darah, sehelai rambut lu kudu tanggung jawab. Itu lu udah tahu. Saudara. Ya. Tenggulali beko kerabat jalannya ke rumah nyonya. Malam ini ada centeng katanya jago sebelum gua bunuh mati. Sobat siapa punya nama? Oh, jadi saudara bertanya kepada saya? Oh iya, pantang gua matiin orang kalau nggak tahu namanya. Dia yang dikatakan si Rojali, lo tahu? Iya. Seorang jiwa keamanan siapa yang nggak kenal sama si Rojali? Oh, Rojali. Iya. Jadi lu tetap bertahan apa yang gua lakukan kepada lu punya majikan. Udah jelas. Lu tahu Rojali? Ya. Setiap simpang empat perapatan, bila mana ada orang kaya, uangnya gua ambil pasti orangnya bakal gua bunuh mati, lu tahu? Saudara. Jadi Anda yang dimasukkan preman-preman simpang. Wow, jelas. Siapa yang gak kenal sifat pendot? Anda boleh jago dari segala jago. Iya. Tapi kalau si Rojali pantang takut sama orang, lu tahu? Oh, Rojali kudu tetap bertahan. Udah jelas. Rojali, undur-undur jalannya mundur naro belati di tengah sawah. Ini hari keamanan kalau sayang nyawa gua bilang mundur daripada harus mati di dampal tangan gua. Saudara. Anak Bayur membeli laksa ambil peti buat tidur. Ibarat mandi gua udah tanya pasal lebih baik mati daripada gua mundur. Lu tahu? Oh, lebih baik mati kepala mundur. Udah jelas. Rojali. Ya. Berapa dalam kali Palembang gua berani tebar jalannya. Berapa banyak keamanan ilmu di pinggang nih yang bakal menjadi timpalnya lu tahu? Ini bang anak sekepel sama bajunya. Serem jadah. Sekarang begini. Kenapa? Daripada lu bertiga kerja seluntang-seluntung kagak jelas. Lebih baik lu kerja sama majikan gua, lu tahu jaga toko. Hey. Apa lu nano? Betul. Nah, gua bakal ngajak lu, ngajaknya dia. Lu mau bodo amat jadi orang gila juga. Sekarang gua diajak kerja sama lu. Ya. Di rumah majikan lu. Ya. Sedangkan setiap begal nih dibilang manusianya, gua kerja sama lu besok gua digrogol. Itu yang di lantai tolol. Oh udah ganti. Mundur gua bilang. Gak bakalan gua mundur. Lu tahu. Tetap. Udah jelas. Aduh, Jai, lu mau diperkesa, Jai. Aduh. Bu, lihat awak kebo kayak kebo. Wah. Aduh. Aduh. Jai, lu pulang ke kampung mulai begitu ya, Jai? Siap. Gara-gara berantem kumis gua nyoplok. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Buset. Ada, gua kirain monyet Ragunan lepas. Kaget gua. Monyet bibirnya ada yang terbelah begitu. Eh. Ada. Lebih baik lu mundur 12 pal jauhnya. 12 pal, jauh amat. Atuh iya ini dihancurin Madangkara. Tenang, gua bilang mundur. Jangan pula mundur. Bergeser pun Raja Ali gak bakalan malu, tahu? Udah jelas. Itu awak coklat. Ah, aduh lu, aduh. Sempak sama kulit sama, enggak ada. Weh, kayak orang gila mau, sial. Hei, hei, hei. Biarin keamanan ambil napas yang panjang. Ntar gua lelepin di comberan lo tahu. Wah, nggak segampang itu saudaraku. Saudara! Iya. Ya, wah kupis gue nyocok sial. Dah, kayak guntingannya jelek amat itu kayak monyet. Guntingannya kerepes sial, di salon mana kan? Cakep pekain kan yang semengka, yang satu botak, yang satu sumbing. Aduh. Siapa nama lu tadi? Rojali. Ah. Satu kali lagi gua katakan, sebelum napas lu gua bikin putus, mundur mendingan. Gua udah katakan, gua setiap bulan makan gaji, lu tahu. Kalau gua tinggalin juragan gua dalam keadaan begini, gimana rasa tanggung jawab gua? Setan! Kenapa? Kompa-kompa air di laut lubang lindung gua pancingin. Kalau gua lagi ngomong jangan coba-coba nyaut, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Saudara, golok gua namanya golok sisiwat. Gua tancapin di peti nyangkut jadi kau. Why? Lu ngomong sama gua nggak usah kuat-kuat. Gua bunuh mati, orang sini nggak ada yang nyelawat. Nah, buset. Mau lu mati nggak ada yang nyelawat. Nah, paling nggak Kang Suling nyelawat tuh. Ngasihnya 2.000. Hah? Tukang suling? Ya. Bang Sarap Jada nggak ada belanya sama gua tuh anak tuh. Rojali! Ya. Tanah lapang jalannya lega, ada kahar rodanya tiga. Ini hari ngomong di depan gua jangan banyak laga, nanti nih pukulan gua nyeplos di iga. Tonton kayak itu main hari jalan ke Gunung Jati. Tonton penonton rame-rame, nih jago bakal gua. Layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang, siang dan malam terbayang-bayang. Padi lulut si padi mayang, padi cerai tangkai ladanya, diturut dan disayang, bercerai muda apa rasanya? Hei. Kita perlu duitnya. Orangnya kita nggak perlu. Hei Tuan, duit yang ada di tangan lu udah gua ambil. Awas, teriak bilang ada pihak berwajib atau polisi, gua bacok lu. Rambut kita atu-atunya dipotong pisah dah tokek. Golok. Waduh, kalau kau cewek mah nafsu. Ayo, tinggalin. Centeng. Tuh. Centeng kumis aja gede. Mas Akub kita kan meriang kita. Hah? Meriang. Kumisnya jangan kegedean. Oke. Kenapa? Ah bodo amat, gaji gua juga dipotong mulu sama lu. Ya. Udah kan, harta mah nggak penting. Yang penting jiwa kita selamat kan. Udah kan, ayo krikin saya kan. Iya, ya kan, jalan kan. Duda, punya anak dua, yang satu mencelakap, yang satu bloon. Disuruh sekolah, bukannya sekolah kapur diambilin. Bininya Maiti, Waina Wajiun. Sakitnya membengek. Kalau dipegang palanya keras, pegang perutnya empuk, tuh penyakit mendadak. Dibawa ke rumah sakit Wasada, diinjeksi. Hah? Melotot. Dibawa ke rumah sakit Mumun. Menian. Waina Wajiun. Itu juragan gue mau amprokin sama anak kesambi, kagak mau. Daripada bonyok sama anak kesambi. Sama anak bling-bling kagak mau, katanya masih sepet. Orang masih kecil. Ya. Hah? Lumayan amat gua. Lu tahuan gua belum makan masih lepas. Gua jauh-jauh. Terima kasih ya. Besok gua beliin sate. Sate bukan ayam, keong racun. Gua muda girang, gua sanjung lu. Atuh kecil sama kardus. Lengketnya mau bener sial. Kalau gua telan nih mati mah kagak, melotot mah iya. Gua mau segenep buat main mangap aja untung kagak lebar. Mana gigi gua udah copot satu, dikasih ini lagi nyelap. Besok ketemu sama gua lu di jembatan. Gua suruh nyari kiong lu. Aduh, gua juga hidup sendirian begini, pengen kawin, ngumpulin duit sedikit habis. Buat main koprok. Apa iki nyari? Sebelum tiga rumah tangga yang tengok kerjaan kira-kira pendapat bagaimana? Bernyanyi apa maunya. Iya. Coba lo bayangin. Punya bini gara-gara ngelahirin anak gua yang bontot tuh. Akhirnya mau gua jadi duda udah berapa tahun tahu ini. Punya anak perempuan satu, laki satu. Udah tinggal emaknya keblek lagi tuh anak. Ini centeng ngomong-ngomong. Udah berapa bulan nggak sampai-sampai ke rumah ini. Pinjam duit emang nggak boleh kagak itu. Ada apa, Pak? Ini ngomong-ngomong jangan banyak ngelamun. Lu gua liatinnya pulang sekolah, bukan belajar lu ngelamun. Ya, habis bagaimana, Pak? Emang keadaan kita begini biar kita orang kaya juga. Ya lu kurang apa kalau pengen pakai apa? Kalau pengen beli emas ngomong sama orang tua. Ya kalau pemakaian semua juga cukup, Pak. Tapi yang kurang apa kira-kira? Kurang apa ya? Bu, ini saya kurang apa, Bu? Lah bobo kurang apa lu? Tinggal ngomong doang. Jangan bikin Kurang orang betah. tua yang udah kagak, biar yang udah kagak mau udah bertahun-tahun udah ngeluh nggak usah pikirin. Pak. Sebenarnya saya sedih, Pak. Jadi kenapa, Nong? Sudah bertahun-tahun saya ditinggalkan seorang ibu. Saya merasa sedih, Pak. Saya menginginkan seorang ibu. Saya merindukan kasih sayang seorang ibu. Pak, kasihan sekali diri saya ini, Pak. Tidak mempunyai seorang ibu. Sebetulnya orang tua kau bukan nggak mikirin emak lu, tahu usah sendiri. Kalau kita mikirin yang udah nggak ada, kita mau bagaimana? Barangkali udah nasib lu, nasib ayah kayak begini mau bagaimana? Ya saya juga kasihan sama bapak. Ditinggalin anak dua. Bapak harus sabar, Pak. Kalau Ya, bisa sama sabar, bapak Pok. kawin lagi, kek. Ini ngomong-ngomong coba ada lu panggil. Adek, Iya. adek saya mah kerjanya tidur. Ada sampah. Saya sampai kan. Syukur emang Dari gua sono biar- ke sini. Hah? Dari sono ke sini. Iya, dari sono ke sini. Sampai. Oh, emang udah ganti. Dari dulu gak begitu. Emang lu gua lagi rep-rep apa Jangan lagi direp-rep ntar kesurupan begini aja. gua lagi arep-arep Ya, begitu. maksudnya kayak begitu. Ini ngeromong-ngeromong lagi pada ngomong apa? Ya lagi pada gulat aja sama Lagi pada curhat ini orang tua sama anak. anak. Oh, Coba begini, gua kalau nggak sama anak sama siapa ngomongnya? Begini, Eneng. Eneng Di kebo. Yang maksud saya yang sama itu apa? Neng. Ya, Neng. Udah jangan terlalu banyak dipikirin. Orang tua yang udah menian mau udah biarin aja. Yang udah mati. Hah? Yang udah mati. Ya yang waina wajiun. Meninggal. Oh, Kalau ngomong juga dibalik-balik. emang dia udah ganti juga. Lah dari dulu gua belum ganti mesti begitu. Itu yang maiti siapa? Yang maiti meninggal, cara ngomong halus sama begitu. Oh, jadi maiti sama menian. Atau iya, Jadi dia sama-sama itu dia. sama-sama. Sama dede lu mau tahu amat, gua juga kagak demen. Amat, Bu. Tukang kopi, Bu, saya janda lagi. Iya, jadi janda 17 tahun kagak laku-laku. Mau cari laki orang sini. Kayaknya orang sini mah rumahnya pada gedong-gedong semua ya. Nang. Ngapain lu? Iya, coba ambil gih kopinya. Lah, nggak apa-apa. Kopi, kopi, janda, janda. Janda teriak. Janda, janda. Iya, taruh situ dah. Iya. Iya. Pokoknya kita sambil hiburan. Ya. Iya, kali ada yang dateng. Minta lagu sama orang sono. Janda mah ada yang nyawer kali ya. Janda yatim binatu lagi. Udah gak punya emang ojek bapak. Mana anak gua? Pak Marta, Jarodi. Pak RT Mamat. Kopi-kopi. Kalau ku pikir, ku ratapi derita yang ku alami, terasa Bang Rojak sayang. Sejak ku berbadan dua, betapa aku kecewa. Bang Rojak, ayo kemari. Bang Rojak, Bunda Yatim Binatu di Sawer. Bang Rojak, ayo Bang Rojak. Masih Abang Rojak. Baru kini ku sadari apa yang Bang Rojak cari-cari. Bagiku ujian diri, mungkinkah takdir ilahi ku tabahkan dalam hati. Jarodi, Bang Marta mana Jarodi, Bang Marta, Jarodi, Jarodi Bang Marta, masih Jarodi. Marta Mamat, ayo Bang Marta, Jarodi, Pak RT, Pak RW, Ayo. Pak RW, Nilam, makasih. Pak RT Mamat. RT Sarmili, ayo. Kalau ku pikir, ku ratapi derita yang ku alami, terasa Jarodi. sedih sekali. Jarodi, Sedang ku Bang Marta, berbadan dua, betapa aku masih Jarodi. siksa diriku, engkau tinggalkan. Pak RT Nuding masih ada Pak RT. Mana Pak RT Nuding? Pak RT Mamat. Masih Pak Jarodi. Mana Pak RT Mamat? Baru kini ku Masih Pak RT sadari Nuding. apa yang Jarodi cari-cari. Bagiku Pak RT ujian Mamat. Ada kali. diri, mungkinkah takdir Bang Marta? Ku tabahkan dalam Janda, janda, janda. hati, musibah menimpa diri. Dah. Bu, rumahnya ada tamu, Bu. Hai. Abang dari mana baru kelihatan? Jadi atuh genitan ibu. Kenal ini Oh, mah. kenal. Teman Lu ibu. udah lupa. Lupa. Ya, Lupa saya. Bang Koser. Oh, Bang Koser, iya. Kan waktu kecil mah abang yang mandiin. Iya, Dicebokin lu sama dia. Iya, Bang. Barang udah gede. Angin abang yang kerokin. Iya. Pas barang dia gede lagi mana kan? Pan, aduh. Udah Ih, atuh ini udah janda. promosi. Udah tenang, janda mah duda mah. Ini masih kayak dulu ini Atuh sendirian. masih, aduh 17 tahun kita udah berbulu gatel nih jadi janda. Atuh ibu gatel amat bu. Iya. Lu jangan kawin, gua dulu kawin. Ya, atuh Lu saya mau dulu punya orang. Bapak Tini mau. Lah orang mah saya dulu bu. Eh jangan. Kan saya mah belum pernah. Pokoknya mah ibu dulu nikah baru lu ya. Begini. Kenapa bang? Kalau Neng mah belakangan nggak jadi masalah. Tuh, dengerin. Neng makin lama makin matang pikirannya. Udah Kalau musim ini- hujan. Kalau makin lama kapiran makin. Iya, berbulu. Udah tenang. Pokoknya mah Bang Goser mah tahu Udah. bagi dan ntar. Ini kira-kira ini udah lama janda. Iya. Kira-kira udah ada yang datang kemari. Mana melancong belum? apa? Nggak ada. Mana belum laku-laku itu ibu Kita saya. ngarep-ngarep Pak Lurah dari sore gak ada Pak Lurah. Iya. Pak Lurah lagi kemarin lagi begini aja Pak Lurah. Mariang kali Pak Lurah ya. Lagi masuk di angin. ya. Waduh. Atuh dulu Laila nafsu amat. Itu Romana duda gatel lah. Duda pada gidu itu mah. Nih begini. Iya. Kira-kira nih. Saya punya majikan. Iya. Orang kaya. Kaya. Waduh. Duda. Duda ya? Iya, lakinya Maiti. Bininya Maiti gitu bukan Iya. lakinya. Kan lakinya Maiti. Oh begini, laki bini dia Maiti, laki saya juga Maiti. Ya, Iya. Jadi sama-sama Maiti, sama Maian. Ya, iya dulu. Mau lu nong kalau punya bapak Tini. Atuh nggak apa-apa kalau kaya mah bu. Oh kalau kaya mah. Atuh iya. Atuh kita Iya, iya. numpang-numpang hidup bu. Iya, ntar Iya. lu minta beliin baju, motor, minta beliin motor neng apa yang gede itu Yang pantatnya nemprak. Iya, yang gede. Iya. Ada yang motor jangan motor pantatnya nebrak, yang motor kerok aja kerok. Motor kerok, motor apa itu? Itu yang kakinya ke kiri, ke kanan, ke kiri, Oh, ke kanan begitu. sama motor kerok. Di sekarang mah Bang ada motor yang listrik. Kalau empok mau sama dia, Iya. sama majikan saya, nih nanti dia beliin PCX. Oh PCX. Iya. Motor. Bisa lu nong naik PCX. motor. Artinya PCX motor. Bukan PCX. Apa PCX? PCX anak bling-bling yang begini nih. Itu mau empe-empe, Bang. Kirain Yo. PCX motor gitu. Ah, motor mah bukan PCX, PCX. Mau kira-kira nih. Itu kira-kira itu duda masih kuat enggak? Dia Soalnya mah saya masih sedang Atuh yang kuatnya. penting mah duitnya ibu. Lah Jangan masalah kuatnya. Kemarin dia belajar manggul. tuh manggul Kemarin. ibu. Ya, manggul 2,5 kintal. Kuat, Kuat. tidak? Kalau ngegendong saya kuat enggak dia? 2,5 kintal. Kuat Setengah. setengah. Di mana? Atau gimana? Pokoknya jangan khawatir masalah makan, masalah pakai, jangan dipikirin. Oh, dibeliin. Kagak. Enggak. Coba, emang enggak kasihan rumah saya rombeng. Ya nih rumah, kalau jadi sama majikan saya diganti nih. Oh, sama batu. Sama batu sepotong, sama kaca sepotong. Di, Kan sepotong doang. Lelagaan dong. Kan sepotong doang bang. Iya. Ini ngomong-ngomong Kira-kira saya mah, ya. saya mah kan orang susah, Ya, Bang. dia mah nggak perlu orang susah yang Iya. penting. Dia juga punya anak 2. Oh, punya anak 2? Satu perempuan, yang satu lelaki. Iya. Cuman yang satu begini. Oh, semeres. Ya. Oh. Nyimpang ke kiri, nyimpang ke kanan. Oh, begitu ya. Ini makan kenyang hari ini ngakunya belum. Anak saya mah 1 ini. Ini anaknya 1. Iya. Ya, tenang. Kan. Atuh ngomong. Ya, biar anaknya saya ngobrol Ma, nih. ibu mau pacaran dulu Iya ya. udah pacaran bu. Ya, sini, Neng. Ayo ayo bu. Udah situ bu. Eh, lu jangan dilecekin anak gua. Jangan khawatir kayak nggak tahu saja. Iya. Kita beli bakso setan ya. Deh kan bakso setan. Masih ada bakso setan. Bakso Oh, setan ada. yang satunya. Ya udah, ayo. 40.000 Lu beli ya. bakso beranak kalau bisa mau sono. Nih, saya ngomong-ngomong emang udah lama jadi janda. Udah lama, Pak. Udah berapa tahun kira-kira? Kira-kira kayaknya 17 tahun. Wah, Seumur nongnya itu. Udah ya. Ini bapak gini, Iya. saya mau ngomong terang-terangan nih. Hmm. Kalau emang udah mau, saya juga mau diajak berumah tangga ini kira-kira mau ini. Ih, saya mah yang penting mah mau sama saya, mau sama anak saya. Pokoknya soal anak jangan khawatir. Iya, soalnya saya mah Anak saya, anak ibu, anak saya kan begitu. Udah tenang jangan dagang kopi. Pokoknya mah kalau jadi mah saya mah. Iya itu, saya mah kerjaan saya. Pokoknya tukang gambang, tukang suling, tukang keromong kalau jadi cepet-cepet berempat cepet. Hah? Bukan begitu? Hah? Cepet-cepet berempat cepet. Gila berapa duit coba? Iya, coba kira-kira bau enggak? Ya ilah makin nanya anak. Pokoknya jangan khawatir nih. Saya bangun rumah nih semua nih. Pokoknya nih di busak pasik di kantin yang tingkat. Ya, coba. Iya Bu. Kenapa Bu? Nih sini nih ojak ngomong. Ini ngomong-ngomong tuh orang tadi duda. Terus ibu mau diajak nikah. Lu setuju enggak? Gue mau aja hidup susah udah sengsara. Udah belangsak. Itu pasti gak bos itu mah. Kan Bang Gosen mah. Colokan gue deh amat itu. Bagaimana? Kata anak saya setuju katanya. Oh janda 17 tahun. Iya. Dia 16 tahun. Udah pepasir udah semua. Sedang getol ya. Wah. Pokoknya mah. Ntar lo kalau udah nikah lo nyumpet ya. Kalau jangan nanti, ngeganggu ibu. Ya. Ibu mau bawa bulan maduan. Kalau jadi nikah jangan di kamar situ tidurnya. Tuh. Di kandang ayam. Di itu jangan. Justru orang susah angkatnya ke ranjang. Ya. Tenang ada kamar kosong. Sama bangku satu. Jadi yot-yotan aja situ. Pokoknya memang suka jangan bercanda. Khawatir. Nih pakaian begini buka-buka ini. Kagak telanjang aja lu. Ya. Ini kan. Di. Iya. Nafsu kali dia ya. Ya. Oh gitu. Ya, Mak. Setuju anak saya, Pak. Iya. Terus bagaimana nih? Nah, kalau setuju mau begini aja dah. Kita nyari kantor KUA tak apa? Iya, kantor KUA. Kita nikah aja. Iya. Kantor pemerintahan itu. Tenang, Bu, kawin sama dia sama Bu. Nah, setelah nikah, tenang ya. Iya, tuh di Tanjung Kait kebun siapa itu? Oh, kebun dia. Punya dia semua. Oh. Di Kelabu. Menanam bonteng Pokoknya kelabu. kalau bulan puasa ke timun mah nggak beli. Udah, tenang aja, Neng. Iya. Setelah ntar berumah tangga udah kawin kita pindah ke sono. Oh, pulang ke rumah bapak. Iya. Pindah no. Oh, ke rumah orang kaya. Ya udahlah. Ayo kita nikah dah. Ayo. Ayo. Lega majikan gua udah ketemu jodohnya. Waduh, kan ya kan. Romana laki gue girangi dapet janda denok kali ya. Sekarang juragan, kemarin-marin juragan tidur sendiri, ntar cuci sendiri, pikiran bangun berdua. Iya. Ini mah juragan tidur sendiri bangunnya bertiga. Pokoknya sekarang mah udah dikelonin. Iya. Iya. Jadi jangan lama-lama di sini, kita pulang aja ke Oh mau diajak pulang? Pak, rumah belanja. Iya. Ini jadi rumah kita dikunci. Jangan dipikirin. Jangan dipikirin. Pakaian udah jadi bawa. Jangan. Ya, jangan. Ntar kita beli ke mall ya. Ya, kita ke Ramayana. Ayo dah, yuk Neng. Waduh, Romanan Rongto. Jadah. Langsung nempel aja. Kan, buset tinggal gua. Nyeri hati adita melarkeun moal menang tadi barang. Aduh alayu tega teteuing pergi pagi pulang beduk subuh. Aku capek bukain pintu, batin perih perih sendiri. Aduh alayu tega teteuing nyeri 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 moal menang di ubaran biar berantakan pae ta panasaran. Mumpung ora kene belum punya. Punya keturunan pek serah-serahkeun talak tilu sekalian. Ku tak mau lelaki culalit yang sukanya mengobrol cinta. Ku tak mau terus begini. Aduh layu keterlaluan. Halo. Enak loh. Enak tuh lagu. Mikir lo. Kecuali gua lagi senang. Aduh tolol, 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 tolol. Alhamdulillah. Masya Allah bener-bener kompak. Duduk satu, duduk semua. Kompak. Yang di belakang kentut satu, kentut semua. Kentut panjang di mana yang wangi. Ya Bu, kalau saya mah bujang. Dikata enak juga kurang enak. Yang namanya juga bujang. Namanya bujang. Enaknya waktu nerima gajian. Bujang tuh. Ya, bujang pembantu. Yailah Bang, muda-muda jadi pembantu. Ya mungkin ini udah bagian saya kali Bang. Atau mendingan juga kerja Bang. Tuh di bandara banyak orang dari TKW. Dih, nggak sanggup. Kagak. Kita ngelamar kerjaan banyak orang yang mau pada ke TKW nih bawa tas apa. Gaji lumayan Bang. Di sini juga saya gaji 4 juta Bang. Sebulan? Seumur hidup. Deh. Atau mendingan di sono Bang. Sebulan 5 juta. Kerjaan enteng Bang. Dih, nggak sanggup. Buka celana doang. Pan nggak sanggup. Iya kerjaannya buka celana doang. Enggak, cuman ngeluar-luarin barang doang Bang. Atuh iya sama. Kalau ntar kalau ngeluarin barang dia kagak, nggak kaget. Ntar kalau dia kaget. Ya kan banyak orang dari mau pada berangkat ke TKW tuh Bang. Iya. Cuman kan dia pada bawa koper. Nah. Abang cuman ngeluar-luarin barang doang Bang. Ini ngeluarin barang yang mana? Ngeluar-luarin barang. Itu mau kerjaan repot Bang itu mah. Tapi alhamdulillah Bu, kalau teman-teman saya mah udah sukses. Udah ada yang jadi lurah. Udah ada yang jadi dewan. Teman saya. Ada yang jadi sarjana di hukum. Teman saya itu kalau yang lulus langsung yang nonclok. Malumlah kalau saya mau nggak sekolah. Makanya dapat kerjaan begini. Tapi nggak jadi masalah walaupun saya dapat kerjaan model ini. Yang penting saya bisa kerja. Besok kerja udah pindah lagi. Besok saya pindah ke kampung Karanganyar. Di rumah Bapak Udin Balok. Nih ngomong-ngomong juragan saya lagi kagak ada. Majikan saya punya anak lelaki. Namanya anak orang kaya. Selalu pendidikan yang dikejar. Ah, daripada otak pusing, majikan kagak ada. Saya mau hibur diri dulu. Apalagi buat orang sini semua. Ih. Bila kamu Di sisiku. Hati rasa sadu. Buat rombongan Jaro Marta nih. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sadu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Bila cintaku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Karena ku menyadari siapa ku ini, tak mungkin bagi dirimu mencintai diriku. Namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kamu di dekatku, hati rasa sadu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Pak Jaro Marta, kerjaan saya begini nih. Saya ada di rumah orang kaya begini. Bila cintaku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Karena aku menyadari siapa ku ini, tak mungkin bagi dirimu menyintai diriku. Namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kamu di dekatku, hati rasa saldu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Mudah-mudahan orang sini terhibur. Juga saya doain semoga selalu diberi kesehatan semuanya, termasuk saya juga. Ya ibu, Lagi ngapain lo? Bu, ibu lihat saya ngapain? Seneng ya? Alhamdulillah bu. Lu seneng, gue nggak seneng. Lah mau ngapain yang nggak senang saya pikirin. Lah, lu ngapain nyuruh siapa? Hah? Lu suruh siapa ngibur nyanyi-nyanyi begitu? Suruh siapa? Lah nurutin hati saya bu. Enak-enakan lu ya. Gua di dalam lagi tidur makan lu bersisik-bersisik. Berisik. Iya begitu. Yang bayar saya aja juga nggak marah-marah bu. Siapa yang bayar lo? Oh lo Pak Ahmad. Enak aja. Puji yang bayar lo. Lah bukan. Pak Ahmad tuan rumah. Enak aja lo kalau ngomong. Sini lo jangan mau jauh-jauh lo. Kalau dibilangin dibalik-balikin aja. Ya kalau kakak dibalik mah angus. Apanya yang angus? Tahu goreng. Kedoyanan lu itu tahu goreng. Kayak nggak pernah makan tahu aja. Nah, gua kagak pernah makan tahu, makannya tempe. Mau bisul sekecamatan. Ya kalau ke kecamatan gua emang nggak mau. Kalau Iya. sendiri mau gua. Lu disuruh siapa lu nyanyi-nyanyi situ? Hah? Sendiri. Kerjaan udah rapi apa belum? Lah kerjaan mah urusan saya bu. Wajar saya hiburan. Wajar, wajar. Lu wajar, gue nggak wajar. Lah tuh pergi kalau memang ngeganggu mah. Lah lu kerja di sama gua. Lah kapan gua suruh pergi kalau lu nggak betah? Lu mabur gitu. Lah. Masa ke rumah-rumah gua suruh mabur? Kalau saya hiburan buat ibu kagak nyaman, dia pergi. Siapanya yang pergi? Lah ibu. Lah, kok gua suruh pergi? Lah. Lah ini rumah-rumah gua. Biarin lu. Juragan. Tuh ibu. Tuh Pak, masa kita suruh pergi sama dia? Sama si jeblok. Saya hiburan juragan. Ibu marah-marah. Gak wajar namanya yang punya rumah marah-marah. Saya nggak terima juragan. Lah kenapa lu yang kagak terima? Masalahnya saya dari kecil belum pernah saya domelin sama orang tua. Lah kapan lu kerja sama gua, Blok? Lah wajar kalau lu salah diomelin sama bini gua. Ini mau kerja tuh sama-sama aja. Blok, lu asal tahu ya. Dulu gua tahu status lu. Emang gua nemuin lu di mana? Lu lagi ngeringkuk di jembatan. Gua ajak ke rumah gua. Iya, saya sama binatang ini. Coba seumur hidup lu tahu nasi putih juga di rumah gua, Blok. Dan keterlaluan, Gan. Emang rupanya di rumah saya nasinya hijau. Lu kalau ngomong udah ngebalik-balikin ayo lu. Sama, juragan bini sama. Blok, orang sini banyak kan yang kaya. Kenapa? Yang punya tempat, yang punya sawah, yang punya mobil. Lah terus apa hubungannya sama lu? Hah? Coba gua tanya. Iya, iya. Rumah-rumah gua, rumah tangga gua, lu kerja yang ngegaji gua. Jangan suka gaji kan dibawa-bawa. Lah apa lu pengen tulang? Nih yang begini nih bu, udah kagak rumasa. Juragan aja nggak rumasa. Coba itu. Gue bilang kagak rumasa, dia ngebalikin gue yang kagak rumasa. Lah gue yang ngegaji lu kagak rumasa. Blok, orang mah kudu mikir. Nih nyari kerjaan sekarang susah. Lagi nggak ada yang kerjaan yang hilang. Duh, jadah amat ya. Bukan, ini gue keduung mungut dia di jalan nih. Remjakun. Gue sumpahin dimakan anjing pada. Punya majikan kayak majikan. Coba itu. Pakai saya lah kerja di sini dia yang bayar. Lah emang gue yang bayar. Ntar kalau Coba tanya orang di mari. Ntar kalau ibu-ibu yang nggak tahu mah sebenarnya saya kerja juragan yang bayar. Terus? Padahal mah yang bayar saya nih semua di sini. No. No. Apa? Gua juga tahu dia yang bayar lah, kita yang ngelakoni remjadah apa. Aduh iya, jangan bilang saya kerja di sini juragan yang bayar saya. Ini mah cerita remjadah. Bikin gua emosi. Remjakun jasa. Kalau kagak ditarik kolornya kagak ampun tuh anak remjadah tuh. Pas amat itu kan. Hah? Pas amat. Emang lu lagi bengang lo? Sampai berasa ke hati. Ih, remjakun. Kayak kena setrum sih ngedredet. Udah, lu kerja yang bener, Bok. Iya kan. Ini mana anak gua bentar lagi mau berangkat kuliah. Ini mumpung lagi libur di rumah nih. Coba lu panggil tuh. Jangan di dalam kamar aja. Orang lagi duduk sih itu. Mana? Itu di belakang. Yailah remjakun amat nih anak. Anak, anak kuliah sih duduk mulu. Den. Tuh. Tuh, Sudin. Nggak disangka ya. Dasar anak pendidikan. Iya. Blok. Iya, ngeliat. Makanya zaman sekarang pendidikan didahuluin. Bener gak? Nih buktinya anak gua beda sama anak kampung yang lain. Ya jelas Iya. beda lah. Lah beda. Coba model lu yang kagak pernah makan pendidikan ngomong ngebulak-balikin mulu sama gua remjakun. Jangan bilang makan pendidikan, bilang kan makan bangku sekolahan. Ya. Lagi siapa yang doyan bangku sekolahan? Pergi lu makan. Oh, kepada gerobak. Udah. Gua kalau ngomong sama lu kagak ada ujung pangkalnya. Hah? Gua ngomong ke kiri lu bales ke kanan. Gua ke kanan lu ke kiri remjakun. Dulu kau berjanji Coba. kan menantiku. Tapi mengapakah tiada kau tepati? Ini rem. Remjakun jasa. Itu Rupanya kenapa sih, Bang? diam-diam ngincer bini saya remjakun tuh anak tuh. Salah makan obat kali, Pak. Coba. Sini. Rupanya kau terkena penyakit rabies. Jangan. Lah bini gua dikira kena penyakit rabies. Udah, pokoknya nang diem bu. Kita udah tahu kelakuannya kayak begini. Bulan depan udah kagak usah dikasih gaji. Silakan. Mau makan di mana dia? Nggak apa-apa. Bener lo? Nggak apa-apa. Sanggup? Kalau emang juragan sama ibu udah nggak sudi lagi lihat muka saya. Silakan, pintu terbuka. Dah. Ini rumah gua, Blok. Ada juga yang pergi mah lu ke sono, bukan gua yang suruh pergi. Ya juragan udah nggak enak ngeliat saya. Ya makanya gua lihat lu enak, lu yang pergi, jangan gua yang suruh pergi. Ih, orang saya masih betah. Lah kalau betah lu jangan nyuruh gua pergi, rem jatah. Ih, loksun gua. Punya pembantu 10 aja udah, model ntar kayak bapak begini. saya naik darah. Darahnya naik. Biarin, biar masuk lah. Kan masuk. Udah Lupain. ketahuan, gua kemarin dirawat seminggu gara-gara dia rem jatah. Gua minta beliin bodek, kenapa gua dibeliin pel tidur? Sialan. Yang punya toko salah ngasih juragan. Udah gitu ngasihnya biasa pel tidur 1 juga udah manjur. Gan, nih makan kata dokter 3 sekaligus lah. Gua mah nurut aja. Nggak taunya gua seminggu kagak bangun-bangun Aduh. rem jatah. Lah gua mah percaya aja sama dia. Karena selama ini udah bertahun-tahun kerja sama kita. Ya kalau yang benar mah begitu saya kasih obat dilihat dulu mereknya. Lah Jangan bukan mentel-mentel. gua mah yang namanya gua lagi nyantai kelayangan pala. Pikiran gua mah seyanya aja gua minum obat nggak tahu juga seminggu kagak sadar-sadar rem jatah. Udah sekarang begini dah. Saya. Gua kalau ngomong ngalor ngidul sama lu kagak ada ujung pangkalnya. Nih, si Udin anak gua lagi libur. Sebab minggu depan mau berangkat kuliah Udah lagi. mulai masuk lagi, Mang. Nah, Lu ini mah mau bos- begini. Lu gimana caranya bikin anak gua biar bahagia, seneng hatinya. Nah, kita Begitu. main aja ke harga dia. Tuh. Kemana? Giliran yang ada duitnya mah udah dah. Rem jatah. Kan juragan yang nyuruh. Udah girang jasa. Beli rokok belum pernah kembaliannya balik lagi. Lah mau ngapain dikasih? Suruh beli rokok Samsu kasih duit 50.000. Alasannya, Gan, di depan ada yang minta amal. Saya kasih rem jadah jasa. Alasan amal aja amal. Udah, sekarang begini. Iya, Pak. Din, Ya. lu berangkat sama Bang Jeblok ke pasar. Oh, saya ya. diiring sama Bang Jeblok. Lu Diantar. aku udah ngiring, Blok. Oh. Lu jangan enak-enakan. Udah biarin di dapur biar ibu yang beresin. Siap, Ya. juragan. Ingat. Lu kudu bisa Malina, nyenangin naik, anak Malina. gua. Ya. Apa yang jadi kesenangan dia di pasar, beli. Pokoknya tenang. Duit tinggal digesek. Nah. Duit apa digesek? Allah. Duit Lu apa digesek? Kayak ngerti aja lu ngegesek duit. Emang Mamang pernah ngegesek? Enggak pernah. Ya, tuh udah jangan ngomong ngegesek. Udah, Bu. Biar saya udah berangkat ke pasar. Kita istirahat di dalam. Ya udah kalau begitu saya pamit Ya udah. dulu, Pak ya. Ya juragan. Dah, Dok, hati-hati ya. Ya. Ya Bu. Ntar pulangnya saya beliin kesukaannya juragan. Apa itu? Jatah. Dia kata Parah ini dia anaknya kata gua limbat makanin paku payung. Ya udah, kita istirahat. Ku sayang perahu laju nona, lajunya sampai ya sayang, lajunya sampai ya sayang, ya Surabaya. Biar lupa nona kain dan baju sayang. Janganlah lupa ya abang, janganlah lupa ya abang kepada saya. Neng, coba kasih tahu si Selvin. Bapak udah pulang ketah. Iya, iya. Sono. Ini kalau bulan madu gua inte pengen tahu. Hah? Asal kakinya sama palanya nyungsang gua. Pasti pada keselio lo. Assalamualaikum. Neng. Bang pulang. Abang udah amplop-amplokin. Pada locot abang amplop-amplop. Iya, itu kepada bungsrut, rembukan doang. Nih, ini malu nih. Gua udah nikah. Oh, Bapak udah nikah. Iya, Bu. Nih, ini anak saya ini. Iya, alhamdulillah rumahnya gak cakep. Ini siapa? Ini istri bapak, Oh, Neng. jadi ini bini barunya. Iya, udah nikah. Ini mana? Adek lu mana? Lagi bobo, biarin. Tuh, kenalin deh. Kak, oh ini. Bu. Ya. Salim atuh, Sa. Ini anak ibu lu. Iya. Ini anak yang bontot. Orang lagi tidur di bangunan. Rumah bana-bana. Oke tidur, biarin dia biar tidur dia mah. Apa nih? Apa nih ini anak kebelang-belong? Dia mah. Yang idamnya salah. Orang-orang idamnya inian dia mau kesepup. Dede, Dede. Bapak pulang bawa mamah balu. Ntar dia mau ngelindur, orang gitu dibangun ngelindur. Ntar bobo minta kelonin sama mamah ya. Garuk dulu. Garuk. No, no, no. Mama baru, mama. Panggil mama, mama. Biasanya digayem nggak Tuh. Nih, ibu lu nih. Nih. Nih ibu lu, tong. Basah lo. Gampar juga, sewot. Anak dari dulu apa sekarang kagak bener-bener lu. Nih, ibu lu nih. Tuh, kalau begitu menyambung. Nah itu. Tuh, ditelan nikah lu. Jangan dijilat lagi telan deh lah. Anak. Hei, atuh lu jangan begitu belelang ibu lu, ntar ketakutan orang. Ih, penempuan. Coba-coba ganti bajunya jangan begini. Ding. Gua katakan jadi bangunin dia mah ngalindur, tolol. Kenapa dibangun-bangunin mah lu? Udah. Orang gitu tidur kadang-kadang lu juga nih. Kayak monyet. Udah begitu keluar-keluarin, gua kata taruh aja udah nanti dikurungin habak pakein kandang. Besok gua kandangin tuh begini mah bisa gua berapa bulan madu ini mah. Bisa gua tidur diacak-acak sama dia. Nih, Tong. Dede. Puasa. Ih, bener-bener. Dia yang gua punya anak ini gua pegel gua sebenarnya ini. Mampus aja lu mendingan lu. Ih, udah cari lah. Gua keluarin yang kayak begitu. Nih, lucu mah lucu, gua sewot sebenarnya sama anak itu orang gini. Nah, ini begini dah. Nih ngomong-ngomong, Bu. Ini gua minum sama dia nih kenyang kagak mati. Kopi lu celupin begini. Bagusan lu begitu. Ayo dah. Ayo dah. Besok gua tukar, udah lu tukar besok punya begitu tuh lah. Jakun dah. Anak ngerongrong gua, mampus kagak mau. Bu, dia memang orangnya begitu. Tapi dia mah orangnya baik. Gak pernah sakit dia mah. Biarin. Besok mau lu bikin kandang, Ser. Kalau lu bikin kandang nih bulan madu gua bisa acak-acakan nanti dia. Ih, gua lagi itu dia. Nah, ini sekarang begini, Neng. Lu ke pasar dah. Oh, jadi saya belanja. Iya nih, Mak. Ika. Iya. Ini saya manggilnya Empo, Pak. Ya, Empo boleh, nggak apa-apa Empo juga. Oh, Empo ya. Ya udah, Po, kita ke pasar yuk. Berapa tahun? 13 ya, Ma. Ini umurnya baru 16 tahun. Berarti Tuhan Di waduh. Woi. Bacok lu. Tekernya mau jatuh tuh bangsa sial tuh. Bangsa. Udah jangan ngalah, kalau punya bini bunting nggak bisa ngalah. Ada aja. Kemarin sih dibeli-beli mainan begitu. Katanya menjadi beliin begituan. Lo orang tidur di bangunan. Lah siapa begitu tuh. Lah. Puasa. Yaudah yuk, Pak. Kita ke pasar yuk. Lu ke pasar udah. Di sini ada orang gila soalnya. Pagon ini nggak beres apa besok kok ini nggak beres-beres. Ya udah, Bang. Ini Mama mau ikut apa di rumah? Udah. Oh, istirahat ya. Ya udah, ntar kalau ada apa-apa telepon aja ya. Iya. Iya benar. Iya, ini jangan dikobel. Jangan dikobel pada gidu. Udah berangkat. Dikobel. Jangan ke HP yang Cesia, jangan. Ayo HP apa? Belek di Mary. Ya udah hati-hati. Hati-hati ya. Ya udah. Anjing. Saya mau damai sama istri saya. Nih, dengerin. Ini ibu saya mau berangkat ke Palembang dulu. Mau usaha. Bulan madu mentar ini karena ini udah ngebel lagi dagangan nono. Udah begini aja. Ini kan bapak mau pergi. Iya, kita mau bulan madunya sama saya aja udah sama ini. Ini anak kalau pulang bilangin bapak udah berangkat. Ya, ya. Saya gantiin boleh kan? Ya bukan dong, gue belum nemenin lu. Tapi juragan gak sempet bulan madu. Pengen tahu aja. Juragan mau dimaduin. Udah, lu jangan denger pokoknya lu jangan deket-deketin, jangan mau. Kagak, saya juga punya pikiran. Hati-hati di rumah. Ini mah saya udah anggap saudara saya. Ya kan ya. Hati-hati di jalan. Kalau ketemu nenek-nenek kasih salam. Salam 2 kintal sama setengah nggak apa-apa. Ya. Aduh. Majikan tolol amat. Bukannya bulan madu, orang dia pergi ke lihat kerjaannya. Aturan gua ngintip. Baik, gua tunggu gua lihat dari jauh. Pengejek minta air. Aduh, saya. Masih jauh. Ya. Kan saya mah nggak tahu, Mamang jalan duluan. Ya, kita nggak usah naik kendaraan. Ya. Kita santai aja. Ayo dah kalau gitu. Ya. Layang, layang, terbang melayang. Layang, layang, terbang melayang. Putus talinya di gambar wayang. Layang, layang, terbang melayang. Kalau putus talinya di gambar wayang. Kalau siapa bilang tidak disayang. Siapa bilang tidak disayang? Anaklah satu semata wayang. Buat Rodi, Tete Mama. Kalau niup suling, aduh sayang, niuplah suling. Nona berbunyi basi. Dalam bangsing ditiup. Bangsing ditiup. Aduh sayang, berpatah-patah. Dalam tidur miring, aduh sayang, tidurlah miring. Memang rasa di samping. Galang rasa terbayang. Rasa terbayang. Aduh sayang, di bulu mata. Mang. Ye, jalannya lambat amat. Kan tadi berdua kok, ini cuma sendirian. Oh iya ya. Ah, emang sendiri kali. Neng, tadi bukan berdua. Saya nyariin adek saya ini, empok saya. Sualau. Oh, emang jalan berdua? Iya, tahu dia kemana ini kok bisa nggak ketemu ya? Begitu bang. Ini abang berdua mau kemana? Oh, ini pembantu saya. Oh, ini pembantunya. Iya. Kenapa, Mang? Lo mana galau amat? Jangan pembantu. Habis? Supir. Oh iya ya. Supir. Supir apa, Mang? Pengennya mah waduh. Mang, Mamang suka ngerokok nggak? Bukan ngerokok nggak? Makan bakso doyan? Waduh, susah amat disuruh nyingkirnya ya. Mamang memang mau di mari aja? Mau di mari aja? Oh. Oh, ya jadi udah. Mamang mau kenalan sama saya. Ya udah coba mau kenalan mah. Oh, namanya Cuplis. Oh. Oh, jadi panggilannya siapa, Bang? Namanya Cuplis. Panggilannya Jeblok. Oh, itu apa nama zaman sekarang kali ya? Anak gaul. Kalau majikan saya mau kenalan, jangan sembarangan kamu terima ya. Emang kenapa, Bang? Dia punya penyakit ayan. Sama majikan kayak begitu. Wah. Pantes ini nih mama bapak saya juga ngelawan nih mau orang. Neng. Saya, Bang. Emang ngomong-ngomong ini Neng mau belanja? Iya, Bang. Saya mau beli jengkol. Hah? Jengkol? Di pasar Mauk jam segini masih tutup. Oh, jadi masih tutup? Iya. Berarti saya masih gelap ya? Masih gelap. Kalau udah buka Neng, kalau mau belanja, belanja apa aja tinggal pilih. Aduh, kalau sendirian saya takut dong kalau begini. Nggak usah takut, kan ada abang di mari. Cie. Bang mau nemenin, Bang? Boleh. Ngomong-ngomong boleh dong abang kenalan? Boleh. Maksudnya jangan dipanjangin. Oh, boleh. Iya. Nama saya Udin. Udin? Iya. Kalau di situ? Saya selfie, Bang. Aduh, tangan empuk. Iya. Ngintip aja itu mau orang. Neng. Iya, Bang. Ngomong-ngomong emang kan nggak ada yang nganterin. Tadinya kan saya berdua, Bang. Iya, terus? Ini nggak taunya saudara saya kemana kali kok bisa nggak ketemu begini. Nggak, maksudnya atau ada cowoknya gitu yang nganterin. Oh, cowoknya. Iya. Saya belum punya cowok, Bang. Aduh, ada kesempatan. Jadi Neng masih sendiri? Masih single. Waduh, sama dong. Abang juga masih sendiri. Oh, jadi abang masih bajingan? Itu yang kata belum kawin. Bujangan. Oh. Bujangan. Sembarangan aja tukang suling nih. Oh, jadi abang masih bujangan. Aduh, abang masih bujangan, abang masih single. Oh, saya juga masih sariawan, Bang. Parawan kali. Sama dong kalau begitu. Kita sama-sama masih single. Jadi kita ketemu nih ya? Iya, pantesin dengkul abang der-deran. Der ya. Kenapa, Bang? Abang kalau ngeliat wanita cantik itu kadang-kadang juga grogi. Oh, grogi. Iya. Yang apa, terasa ada getaran-getaran di hati. Iya, gitu. Betul. Waduh, ini. Ini kalau ibarat mobil Perosa ini. Gwendolannya gede. Neng. Saya, Bang. Kalau Neng masih sendiri, begini, saya ngomongnya gimana ya? Ngomong aja, Bang, nggak ada orang kok. Itu? Ini, iya. Ini mah yang nonton kita. Oh, anggap aja dia jamur ya lagi pada tumbuh. Iya. Habis kalau dianggap orang mah nanti kita malu dong. Ini abang mau ngomong apa sih, Bang, sama Gini, perasaan abang ini setelah ketemu sama Neng beda kayaknya. Kenapa bedanya? Hati abang ini kayak seperti ada getar-getaran cinta gitu. Cie, cie. Gitu Kang Keromong cemburu. Kang Keromong. Waduh. Biasanya mah ada yang nganterin sih, dia enggak sekarang mah nih. Kenapa, Bang, Neng? Saya mau nanya sama abang. Iya, boleh. Bapak kamu debt collector ya? Kok tahu? Karena abang telah mengambil hati saya. Waduh, gak bisa ngomong dah gua. Aduh, gak kuat kalau ngeliat perempuan cakep begini. Ampun. Neng. Saya, Bang. Sekarang begini aja dah, Neng ya. Kalau seandainya Neng masih sendiri, apakah sudi Neng mau nerima abang? Abang? Iya. Mengatakan cinta sama saya? Betul. Takut abang? Neng kalau mau belanja, belanja aja dulu ya. Ya udah. Nanti kalau seandainya ada apa-apa mah panggil aja abang Ya ada di udah sebelah. nanti kalau ada apa-apa saya video call sama Iya, abang iya, ya. iya. Ya Neng ya. Ya udah. Aduh. Ini empok saya kemana ya? Mungkin dia nyasar kali ya. Ika. Kemana tuh anak? Waduh. Untung saya jeblok kabur. Kalau nggak kabur nih perempuan nggak mau sama saya. Segala saya dibilang celeng aduh, tuh bener-bener. Kalau seandainya ini dibilangin sama orang tua saya, pasti orang tua saya setuju. Karena ini perempuan celakep banget ini. Nggak ada lagi dah kalau perempuan seperti dia. Hai, Ye, hai. cowok. Cowok, wong endi sira? Godain kita dong. Arah, godain. Emang kenapa pengen digodain? Ya nggak apa-apa. Emang ini siapa? Siapa? Iya. Atau kenalan dulu dong. Oh, pengen kenalan. Iyalah. Ya udah, nama saya Udin. Saya Ika. Oh, Tuh, cocok, cocok dari Bang. mana? Cocok, Bang. Cocok dari mana? Iya. Terus? Cocok, Bang. Tuh kan cocok. Cocok dari mana kali? Jodoh kita berarti, Bang. Jodoh. Iya. Kalau Mamang nggak salah lihat kayaknya rumahnya di situ. Di mana? Di Tegal Tulang. Tegal Kunir. Neng, Kenapa, Bang? mohon maaf Neng ya. Kenapa? Abang mau belanja dulu nih. Di, oh, atuh temenin saya dulu, Bang. Di penyosor aman di perempuan. Maksudnya gimana? Atuh ya temenin saya dulu di sini, Lah Bang. ini gak udah ditemenin dari tadi juga. Atuh jangan pergi abangnya. Iya maksudnya mau apa ini Neng? Saya demen sama abang. Ai. Gua mau ngomong tadi sama perempuan tadi takut-takut dia main nembak aja. Deh, sekarang mah zamannya cewek nyembak cowok. Waduh. Neng, Kenapa? ini mah mohon maaf ya. Kenapa, Bang? Tapi saya udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Iya. Siapa? Kalau nggak salah tadi namanya siapa? Si Siapa? Selfie. Selfie. Iya. Atuh selfie mah adek saya. Atuh Saudara bagus saya. kita iparan. Iparan. Emang abang nggak tahu? Iya emang kenapa? Atuh selfie mah punya penyakit, Bang. Sama siapa? Sama siapa apa samanya? Main sama aja. Si selfie mah kalau lagi angot ayan dia mah, Bang. Iya, ini Dia orang, nggak percaya. ini orang kayak si jeblok nih, mentah-mentahin aja nih. Apa? Ya saya mah beneran sih. Orang saudara saya itu mah. Oh jadi suka ayan dia? Iya. Lah, ayan juga kalau orang suka mah susah. Ji. Nih, Bang. Ya. Tahu nggak? Nih, dia mah pantatnya juga rodek, Bang. Pantatnya rodek. Rodek, Bang, dia mah pantatnya. Lah ibu kayak tahu aja iya bener. Tuh kan bener katanya. Emang ibu udah ngeliat ah? Nggak percaya nih. Si Selfie emang pantatnya rodek. Emangnya udah pernah lu lihat? Gitu kata ibu katanya iya nyegah. Ya udah kalau begitu mah. Ah terus? Kenapa? Kamu sama Ika biarin dia merodek aja biarin dah buat makan. Lah saya Tuh, mah kan. biarin nggak biar pantatnya rodek ya ntar saya garukin. Di, Bang, Hah? atuh itu mah menular penyakitnya, Bang. Nggak apa-apa menular gak kalau orang suka sama ntar sambil tidur sambil empok-empok sambil digarukin. Atuh tangan abang jadi rodek juga. Ya, Neng mau sama saya rodek. Ayo, ayo, ayo. Ji, nggak Mau nggak? percaya nih. Lah, saya mah mau si selfie rodekan kek, mau dia klepek-klepek kek ayannya. Nih, selfie mah kalau tidur juga dia mah ngiler. Kalau belum itu apa sih berenang di iler, dia mah belum bangun dia mah, Bang. Maksudnya dia tidur ngiler. Iya. Emang bener tak ngiler? Ji, nggak percaya. Tuh kan. Ini mentah-mentahin aja nih. Lah. Udah abang sama saya aja, Bang. Saya mah begini dan Neng. Abang sama Mau saya si sel, aja. ye megang-megang lagi. Kurang apa saya, Bang? Ada. Di. Atuh. Atuh segini mah saya montok, Bang. Atuh montok dari mana? Di. Walau dibandingin mobil mono sama mobil Perosa ini mah mobil Merput. Deh, mobil Merput sembarangan ya. Atuh jauh. Atuh montok kan juga saya, Bang. Montok dari mana? Ih, atuh cakepan juga saya. Saya mah lebih dewasa, lebih mapan, lebih mateng, Bang. Waduh. Ayo. Wong Tegar Kuning ngomongnya pinter. Di, nggak percaya. Neng, sekarang begini. Boleh dites, Bang. Boleh dites. Apa aja yang dites? Atuh saya lebih mateng, boleh dites, Bang. Ini gue bingung dah apa yang dites ini. Dia mah orang susah. Dia mah numpang sama saya. Si Selvi. Iya. Orang tua saya yang kaya dia mah numpang. Oh jadi si Selvi satu rumah, dia mah orang susah. Atuh iya. Melarat bantat. Iya. Jadi dia numpang sama Neng. Iya. Lah kan kawin sama saya jadi orang kaya ntar. Yeay. Atuh mendingan kaya sama kaya jadi lebih kaya. Daripada kaya sama susah ntar habis. Tapi harta abang. Tapi saya sukanya sama Selvi. Gimana ya? Susah nih orang nih, Iya, dibilanginnya. Di situ yang nih, di sini gak banyak tuh. Cowok tuh ganteng-ganteng. Udah sama orang sini aja. Atuh saya sukanya sama abang gimana? Orang saya sukanya sama Selvi bagaimana tuh? Atuh sayanya pengen sama abang. Ayo. Saya mah walaupun si Selvi punya penyakit ayan, pantatnya burik. Apalagi? Walaupun dia orang susah. Iya. Tapi saya sukanya sama Selvi. Atau orang saya suka sama abang. Ayo. Pokoknya saya mah bagaimana juga suka sama Selvi. Udahlah, tinggallah. Ji. Udah kapan tukang suling aja. Biarin, saya akan ngadu sama orang tua saya. Enak jadi orang kaya ya. Tanah, rumah udah dibalik atas nama saya. Duh. Ini ngomong-ngomong anak-anak kita belum pulang belanja. Kenapa Nong? Kenapa Nong? Si Selvi Bu, pacar saya diambil Bu. Saya dikata-katain orang susah Bu. Bu, kasih pelajaran Selvi Bu. Ini lu kenapa pulang nangis? Atuh saya di pasar Bu, sama cowok. Saya dikatain numpang katanya Bu. Saya dikatain ayan. Saya dikatain pantatnya rodek katanya Bu. Iya kata Selvi. Ini dia malah mojok Bu. Mojok di pasar. Cowok saya diambil sama dia Bu. Kata dia, lu katanya rodek. Orang susah. Sembarangan tuh anak. Kurang ngajar tuh anak tuh. Biar ntar ibu yang ngajar. Iya, udah masuk lu dulu. Belum tahu gua kali. Kurang ajar tuh anak. Berani nyolek anak gua. Bapak moyangnya nggak ada nih, awas ya. Waalaikumsalam. Oh no, kenapa no? Adek lu, empok lu pulang nangis. Saya nyariin dia nggak ketemu di jalan. Makanya saya pulang, nggak taunya takut dia nyasar apa. Kenapa lu nggak akur sama saudara? Ya kan tadi saya nyariin dia, Bu. Nyariin di mana? Kata dia nyegah pacarnya diambil lu. Terus dia dikatain susah merat pantat, pantatnya rodek. Kok lu begitu sih? Ini maksudnya apa ya? Saya belum ngerti. Neng, Ika. Tuh, nggak ngaku dia ditanya. Nggak ngaku aja Bu, dia sama Bu. Katanya lu ngambil pacar dia. Ya, pacar saya diambil Bu. Kita kan nggak ketemu di jalan. Dan begitu lu. Benar nih? Iya Sini lu. Masuk, gua nggak suka kalau diginiin anak gua. Bangun, bangun. Berani macem-macem lu sama anak gua ya. Masalahnya apa ini? Pakai ngambil. Masuk lu, masuk. Ini urusan. Masuk, masuk. Apa rasanya? Tuh, dengerin. Masuk. Aduh sayang. Kalau begini apa rasanya? Kalau begini apa rasanya? Gua bilang masuk lu. Rasa di badan Jangan dibilang gua mati di baik lu ya. Macem-macem lu, bangun. Aduh. Bangun. Laju, laju, aduh sayang. Laju, laju. Sayang, perahu laju. Kalau lajunya sama Namanya lu berdua ya. Lajunya sampai, aduh sayang, ke Surabaya. Apa guna? Aduh sayang, apalah guna nona sayang berjahit batin. Kalau layangnya tidak, jiwalah manis. Aduh sayang, dengan bajunya. Dia dari kecil gua pernah digebukin. Bangun, dengerin. Sekarang gua mak tiri lu. Jangan disangka tuh gua baik sama lu. Sekarang lu masak ke dalam. Mana tuh si jelek? Hei jelek, sini lo. Jelek. Udah jangan ketip-ketip lo. Abis sama gua matiin lo. Dengerin. Dengerin tuh. Lu nyari kayu. Lu masak. Ayo cepet. Gua pengen makan. Cepetan. Cepetan, cepetan. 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 Ayo, bangun. Cepetan. Masak. Ini jagoan nih. Udah pokoknya harus masak. Empo lu pengen makan, masak. Jangan ikut campur lu kan sekarang mah gua lu kan majikan lu. Ke dalam, udah ke dalam. Jangan digaji bu dia bu. Jangan mau digaji. Pada putus gua digaji. Sekarang mah kan lu anak buah gua. Saya mengerti. Guanya. Bu, kita harus cari kayu, Bu. Kasih empo lu lagi masak. Mana ada kompor, Masak. kenapa pakai kayu? Masak, masak, sakit tangan gua monyet lu. Anjing lu. Gua pencet lu, di segala anak tere jelek, belum cakep. Udah Bu, kesian Bu. Yaelah, gua nyesel amat nggak jodohin dia nih. Udah sekarang mau lu masuk ya, ini urusan gua. Udah ntar gaji lu gua tekin. Tekin di mana mereka? Udah cepetan nono. Bener. Dia belum tahu kita. Sekarang kan ini tanahnya, rumahnya atas nama ibu. Kalau dia nggak begitu aja kita usir. Kita matiin tuh anak berdua. Anak biang monyet. Anak manja. Mana tuh si monyet? Adik lu mana tuh? Coba. Ini dong, makan. Bu, masih mentah, Bu. Masih mentah. Coba nih, cobain. Cobain, coba. Enak. Enak aja. Enak ya? Enggak, masih mentah, Bu. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Paling enak si mangga udah. Aduh sayang, lagi mana tidak yang larang. Kalau begini naga-naganya, naga dikelut di luar hidung. Kalau begini apa rasanya? Jiwa disayang, apa rasanya? Kalau begini naga-naganya, kalau begini naga-naganya, naga dikelut lautan. Sudah dilepas, sudah dilepas memang jangan dikenang. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah menjadi si orang lain. Ambil daci, ambil daci, menimbang padi. Ambil daci menimbang padi. Padi ditimbang setengah kati. Dengar ya. Sekarang gua yang berkuasa, ya. Ini rumah tanah atas nama gua. Sekarang lu berdua pintu terbuka, jalanan lebar. Kabur lu. Pokoknya lu pergi. Pergi. Pergi lu, pergi. Pergi. Gua najis kaki gua jelek. Lu ini anak manja, gak bisa masak. Pergi. Apa lu ngeliatin? Hah? Bawa pergi. Mulut lu jangan begitu-begitu. Ajak tuh. Iya. Lu kan orang miskin, bukan orang kaya. Sekarang bandar lu udah milik gua. Jangan nyindir gua, mabur. Udah gua usir lu. Masih di Maria, iya lu. Mabur. Sabur. Mabur. Ini anak ketut. Rambut keriting, jatuhnya busuk. Dengar ya Nong. Sekarang mah kita orang kaya. Pokoknya ibu akan cari pembunuh bayaran. Biar tuh anak pada mampus kalian. Iya benar yuk. Waduh, nggak disangka. Dari tukang kopi gua angkat, gua jodohin mau gua punya majikan. Naik derajat jadi orang kaya. Aduh dasar pergi naik ke balai. Sial, kepiting mati ditusuk nih, rambut udah keriting matinya busuk nih anak. Nggak disangka ini. Lu memanggil jago-jago tukang bayaran nih, lu tahu si Goser. Keamanan. Dari kecil nih anak gua rawatin sampai gede. Sampai orang tuanya meninggal itu di tangan gua. Lu jangan main-main. Ina, lu pasti harus tanggung jawab dengan perbuatan. Yai. Bang. Ini kita kantong kosong. Cari duit lagi. Hah? Cari Jadi duit maksud lagi. lu selama perjalanan kita di bentengan, Nah. duit persiapan kita yang 3 bulan kemarin udah Iya. habis. Iya habis. Tenang. Lu jangan khawatir, gua banyak akal. Akalnya? Lah biasa. Berangkat lagi kita simpang 4 Oh, perapatan. cari duit lagi. Lah, mau ke mana lagi kita? Ayo, Bang. Ayo. Ayo. Cari duit. Apa Bang nih, Bang? Waduh, tolak bunyi. Hah? Coba lu tanya. Oh, mangsa. Ini Romana ini benar-benar yang kita cari nih orang. Pok. Ada apa, Pok? Malam-malam Saya mau cari pembunuh bayaran. Wah, Bang. Bang. Bang Mendot. Biasa. Lui. Pembunuh bayaran masih Iya. Pok. Buat ngebunuh kedua anak tiri saya. Nah. Perempuan lelaki, ini fotonya nih. Pokoknya mah cacak 12 saya udah. Habisin. Emang yang satu mah gila. Mpok berapa njut-njutan bayar 50 juta. Kalau bisa ngebunuh tuh anak berdua. 50 juta. Ya. Jangan lagi satu, 10 sanggup saya ngebunuh. Boleh. Pok, biasa. Ispala motor DP. Ya. Sesuai perjanjian, Empok kasih uang di muka. Nih, gua masukin nih ke kantong. Tuh ya. Ini DP-nya 25 juta. 20. Cap gome kebanjiran. Udah pokoknya tinggal sisanya 25 juta lagi ya. Gimana Bang? Bukan gua emosi ya kalau orang ketawa. Tenang. Di mana itu anak kedudukannya sekarang? Saya juga nggak tahu, udah saya usir tadi berdua. Jadi maksud ibu? Cari. Cari di mana ketemu. Kalau ketemu di mana, di hutan, di pasar, udah bunuh aja. Saya mau Ya? tanya sama ibu. Kira-kira nih anak mau dipotong 17 apa? Ya boleh potong berapa ke cacak udah, buang aja ke laut. Ya. Soalnya ini anak kalau dipanggang dagingnya kering, satu-satunya jalan paling di sop. Mana fotonya kayak boneka udel. Hah? Mana ingusnya meleleh itu anak. Sial. Udah ya. Ibu tenang, ini urusan saya. Saya tunggu di rumah ya, Ya. kabarnya ya. Ya udah. 30 juta. Sejuta. Ini yang dibilang urusan dibilang enteng-enteng berat. Beratnya Bang? Entengnya ini anak gua anggap cuma sekepel sama baju-bajunya. Beratnya bila mana kita ketangkep kepada pihak yang berwajib. Iya Bang. Gua pesen nama lorong berdua kudu hati-hati. Iya gua kedukun santet. Gua takut ini anak begitu gua santet kagak mempan berbalik ke lu batuk mulu nggak ngasok-ngasok. Nah, jangan Bang. Hah? Jangan. Ayo, ini hari gak usah tunggu lama. Ayo, Bang. Cari itu anak, ayo. Air sebuyung menyiram kembang, kembang disiram separuh mati. Emang gara-gara juga orang tua juga. Makanya kita belum ketemu sama orang tua. Ayo Pok, kita jalan Pok. Jalan air sebuyung menyiram kembang. Ya kalau kembang disiram memang separuh mati. Kalau umpama burung memang lagi terbang. Jalanan Bang. Umpama burung lagi terbang, mau dipikat terlalu tinggi. Kalau saya tarik putus Ini yang kita cari-cari. Awas. Hati-hati. Ayo. Yang saya cari memang baik hatinya. Baik. Kalau hanya di pinggir kali, anyang-anyang di pinggir kali, sudah kenyang, jangan ditinggal lari. Dede, Saya, Pok. ini kita mau kemana? Nggak punya tujuan. Ya, memang begini, Pok. Kita kalau dikatakan udah dibilang sebaik-baiknya juga materi, sejahat-jahatnya juga ibu kandung. Makanya nih orang tua kita sayang sama bini, pastilah Moga-moga kita aja yang di sini jadi nggak ada ibu telantar. tiri kayak begini ya. Ya. Kalau kita pikir-pikir, itu yang kita jadi rasa penyesalan sama orang tua. Iya. Di depan orang tua kita aja sayang sama anak. Sayang yang ini, yang itu. Akhirnya nih begini nih. Ayo dah, Neng, kita berangkat yuk. Yuk kita jalan sejalan-jalannya aja Iya, yuk. Ayo, Neng. Ayo, Neng. Kita pulang, Neng. Hai, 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 hai. Hai. Hah? Fotonya bener. Rita. Sedang apa kau di sini, Rita? Saya Roma. Gua nggak manggil lu. Saya Julita. Ini abang tukang panggul. Buset. Siapa bilang tukang panggul? Lihat body, body, body. Ini body Spanyol, ini body body. Hah? Thailand. Hei, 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 hei. Sini kamu. Mene. Sini. Dede dipanggil tukang ojek. Siapa lu punya nama? Nama lu? Jawab, siapa lu punya nama? Wow. Lo bener nong yang namanya si Selfie? Betul itu nggak salah bang. Nggak salah? Iya. Apa bener lo yang namanya si Lancu? Yang di Kampung Melayu. Iya yang. Gua ngomong bener kagak nyambung. Kalau gua ngomong begitu dia nyambung. Tong, lanjut antara selfie. Sebenarnya kalau dibilang tugas gua memang berat. Tapi demi Lui. Orang Cina ngomongnya. Kalau kata orang sekarang cuan. Cuan makanya. Hati cuan. Hati cuan, cuan apa cuan? Cuan. Dengerin kalau gua ngomong. Ence biji mata lu. Ence, anak-anak. Ayo, patahin ini anak jadi tiga. Segala tukang tike ada di sini. Saya mau diperkesa. Tukang tike. Mau diapain, Neng? Mau diperkesa. Mau diperkesa. Ntar dia gua ojok. Apa artinya perkesa? Perkesa lu mau tahu. Udah masuk ke dalam, Neng. Ajak itu. Udah rusak amat. Nih ada 5 panggung ngadepin anak model begini, setruk gua. Setruk ukurannya. Jangan lagi lu yang baru ketemu gua mah dari tadi, dari pagi. Hei, hei. Hai. Ngapain lu berani menghalangi gua punya perbuatan, setan? Setiap gua berani menghalangi perbuatan lu, gua ada urusan sama anak itu. Oh, lu punya urusan. Ya. Apalagi ini anak gua udah menjadi urusan gua. Urusannya? Kalau belum ini anak gua iris, gua sidik sama bambu, gua sate, gua belum senang. Lu kira anak kambing tuh anak? Oh, jadi lu mau ngebunuh dia? Iya. Permasalahannya apa sama dia? Sebab gua ada yang bayar, lu tahu. Ada yang berani bayar gua 50 juta buat matiin itu anak berdua. Nih, Jadi si Pendot yang jadi tukang bunuh bayaran, lu Oh, tahu. nama lu si Pendot. Oh, lu yang rada jelekan siapa? Curut. Curut. Namanya Pijay Komara. Pijay Komara. Nama mesok kayak orang India Lu. Pijay. Siapa nama lu? Lebih baik lu bertiga mundur. Saudara. Ibarat kata orang melangkah dekat ke depan, jauh ke belakang. Demi urusan duit, urusan perut udah menjadi tanggung jawab gua. Oh, jadi lu dibayar. Lu ngebunuhin anak berdua. Dijanjikan uang 50 juta. Gua jago ngomong apa ke boleh. Ah, itu jago sih, jago jangan. Itu namanya ilmu maung. Ilmu maung di mana punya? Udah. Lebih baik lu jangan banyak bacot. Anak-anak, hadapin sekalian mati ini nih anak. Anak kuda. Lu bilang apa anak kuda? Hei. Ah, gua nggak ngerti omongan lu. Lu ngomong bener, Jai. Jadi sampean jagoan tak? Jagoan. Disuruh ngebunuh sama dia. Ba, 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 ba. Ayo, sampai di mana gua layani kemampuan. Jangan lari lu, Jai. Kalau lu pengen maiti, wa inna wajiun, lu jangan lari. Ayo, golok gua setan. Tenang. Mundur. Gua udah bilang gua gak bakal mundur. Wah. Lu telur busuk nih kira ini. Telur busuk. Wah, bewok. Tolong. Bewok. Tahu udah 3 hari di gua-guain, Pak. Muka gua penuh sial. Nah tuh. Heng. Hei. Hei. Dulu, masih bau aja ini. Jalila jali ini lagunya saya, ini lagunya saya bernyanyi apa maunya. Kalau tidak karena bulan, sayang disayang, tidaklah bintang meninggi hari. Kalau tidak karena bulan. Kalau pengen ngejajal golok gua nih. Ayo. Hah? Lu belum tahu nih si Kocer. Ayo. Kalau begini mah gagal 30 juta. Ayo. Lu jangan ngadu sama gua lah tuh. Ayo. Gua jagoan. Dia mah ada ilmunya. Kalau lu yang begitu pakai golok gua, ukurannya bayaran sepanggung habis ke rumah sakit. Bagaimana Bendot? Oh, nggak bisa. Sekarang begini dong. Ah. Kita pakai siasat. Oh, pakai siasat. Coba gua dengerin. Daripada kita ngadu nggak ada habisnya. Kita capek nganggur, antara mati, antara lu ada gua. Betul. Duit kagak dapet. Iya. Ya kan? Gua juga kagak dapet. Sekarang begini. Lu mau tahu itu dia? Iya. Yang nyuruh lu itu adalah ibu tirinya tadi. Oh, jadi yang nyuruh ibu tirinya. Ya. Paham gua maksud lu, Teng. Jadi biar gimana itu pun dia mati, harta warisan jatuh ke tangan dia. Wah, berarti perempuan ini kurang ajar. Ya. Anaknya aja mau dimatiin, apalagi gua kalau kagak bener. Hari susah, gua angkat sampai dia kaya. Bener. Kalau tuh anak gua bunuh mati, tiba-tiba gua nggak dibayar. Nah. Sekarang begini, Dot. Duit tetap lu gua usahain gua bayar. Iya. Gua tahu tempat lu ada di mana. Iya. Tempat lu di mana sekarang? Gua masih di Bentengan Majalengka, lu Bentengan paham? Majalengka. Nanti apabila gua berhasil sama siasat gua, gua usir nih ibu tirinya. Iya. Lu gua bayar. Tenang, gua terima aturan mainan lu. Lu jangan khawatir pokoknya Ayo dah. sama gua. Gua Ya. pamit ya. Ya. Ayo. 30 juta. Daripada 30 juta. Golok itu. Mau lo? Makanya mau nggak? Nah ini Neng. Mana dia tadi tuh anak? Selfie. Lu ngapa berangkat aja lu? Ya, sekarang begini. Bagaimana Pak Centeng? Lu jangan pulang ke rumah. Habis? Lu ikut sama gua. Kemana? Biar nanti lu tinggal di rumah gua, ntar gua yang pulang ke rumah orang tua lu. Iya, kalau saya pulang ke rumah ini mama tiri saya takut Ya. takut dimatikan. Gua pengen tahu ntar dia ngadu sama bapak lu bagaimana. Iya. Ya, ayo. Ikut sama gua. Ntar kalau dia bapak saya nanyain, pokoknya bilang aja lu lagi pergi memain. Ya udah. Lagi main mandian di Kali Baru. Ya. Ya udah, ayo. Baik hadirin para penonton yang berbahagia, demikian tadi judul cerita Ratapan Anak Tiri sampai di sini dulu tamat. Mudah-mudahan tuan rumah selamat dan rombongan kami pun selamat. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insya Allah kita bakal berjumpa kembali. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.